Halo guys, widih widih, lihat guys, banyak sekali mainan mobil-mobilan berlumpur. Ayo kita kumpulkan dulu di keranjang kosong ini, nanti kita bersihkan. Wadidaw, lihat sangat kotor dan keren-keren. Kendaraan apa ya guys ya? Widih widih, besar sekali, unik sekali guys. Widih, ayo kita kumpulkan semua, nanti kita bersihkan. Widih, ada senjata juga guys, kotor sekali. Kendaraan apa ini? Besar sekali rodanya ya guys ya. Widih, besar sekali kendaraan ini guys. Kita kumpulkan semua, nanti kita bersihkan biar tahu kendaraan apa ya guys ya. Unik sekali guys, seperti beko eskavator ini. Kendaraan apa ini guys? Widih, banyak sekali rodanya, keren sekali kendaraan ini. Widih, ini yang terakhir, sudah terkumpul semua ya guys ya. Ayo kita cari air bersih. Guys, lihat sudah ada air bersih. Kita bersihkan di sini ya guys ya. Lihat guys, banyak sekali. Kita bersihkan satu persatu dari kendaraan yang ini ya guys ya. Kendaraan apa ini? Widih, ada tank baja. Kendaraan tempur militer ya guys ya, keren-keren. Kita kumpulkan sini guys, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Ayo kita bersihkan. Widih, ada truk madam kebakaran. Nino totot keren-keren. Kita taruh sini ya guys ya. Kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Besar sekali. Yuhu, keluarlah bus tingkat. Widih, besar sekali ya guys ya. Kita taruh sini guys, kita ambil lagi dan kita bersihkan. Kendaraan apa ini guys? Panjang sekali. Yuhu, keluarlah truk molen. Widih, keren sekali ya guys ya, keren-keren. Kita taruh sini guys, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Ayo kita bersihkan dulu. Yuhu, keluarlah truk sampah. Widih, keren sekali ya guys ya, keren-keren. Kita kumpulkan sini guys, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Besar sekali ya guys ya. Yuhu, keluarlah mobil ambulan. Nino keren-keren. Kita taruh sini guys, kita ambil lagi, kita bersihkan ya guys ya. Yuhu, keluarlah mobil balap. Widih, keren sekali ya guys ya. Kita kumpulkan sini, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Ayo kita bersihkan dulu. Yuhu, keluarlah mobil polisi. Nino totot keren-keren. Kita ambil lagi dan kita bersihkan ya guys ya. Yuhu, keluarlah senjata api. Keren-keren. Kita kumpulkan sini guys, kita ambil lagi. Kendaraan apa ini guys? Panjang dan besar ya guys ya.
Yuhu, keluarlah kereta api. Kucus, panjang sekali ya guys ya, keren. Kita ambil lagi kendaraan apa ini guys, panjang sekali. Yuhu, keluarlah bus telolet. Teret, keren. Kita kumpulkan sini guys, kita ambil lagi kendaraan apa ini guys, unik sekali. Widih, ada beko eskavator. Kendaraan konstruksi keren. Kita taruh sini ya guys ya. Kita ambil lagi kendaraan apa ini guys. Yuhu, keluarlah traktor. Widih, keren sekali ya guys ya, keren. Kita kumpulkan sini guys, kita ambil lagi kendaraan apa ini guys. Ayo kita bersihkan dulu. Yuhu, keluarlah dump truk. Pasir ya guys ya, keren. Kita kumpulkan sini guys, kita ambil lagi kendaraan apa ini guys, unik sekali. Widih, ada forklift. Widih, keren ya guys ya. Kita kumpulkan sini guys, kita ambil lagi kendaraan apa ini guys, besar sekali rodanya. Widih, ada mobil monster. Widih, sangat keren ya guys ya, keren. Kita taruh sini ya guys ya. Kita ambil lagi kendaraan apa ini guys. Ayo kita bersihkan dulu. Yuhu, keluarlah bulldozer. Kendaraan konstruksi keren. Kita taruh sini guys, kita ambil lagi kendaraan apa ini guys. Yuhu, keluarlah slender. Kompaktor ya guys ya, keren. Kita taruh sini, kita ambil lagi kendaraan apa ini guys. Yuhu, keluarlah bus sekolah. Widih, sangat keren ya guys ya. Kita taruh sini guys, kita ambil lagi, kita bersihkan ya guys ya. Yuhu, keluarlah Kapten Amerika. Tony, what's going on? Superhero ya guys ya, keren. Kita kumpulkan sini guys, kita ambil lagi, kita bersihkan ya guys ya. Widih, ada pesawat terbang. Terbang tinggi ya guys ya, keren. Lihat sudah bersih semua ya guys ya. Jangan lupa seruan lagi ya guys ya.